Ahanba maktada Salai Story Channel gi mahut sinjaduna Panthoi Mangang na mayambu taram na oksabaga loinana ikokno na khuyumjari. Ngasi su mahausagum na mayam gi damakta nungairaba wari ama puduna lakjare. Wari asigi mamingna Kainagi Potloi huralbi bhoot. Wari asibu ibirakpana Cheng Meetei. Hauzik mayam gi maphamda wari asi khudol tamjari. Mayam punna taminarasi. Wari asi Leibak amagi khul aroiba hairaga khangnaba khungang macha amadagi horakhibani. Aduga khul adugi hek thangnabada leiba ahauba khul hairaga khangnaba khul amadana misi mina thokpagi sorat phawba loijringai aroiba khul asidana kainaton kaubi nupi amagi luhongbagi thodo asi tholakpani. Aduna khul adugi nupi angang mayam amasu make semnaduna kainaton gi luhongba yengba chatnarami. Aduga khul adugi yum amadana mi sibagi ichik chikna mikap mirau khol koktana loidan leirami. Somdasu Luhongba adugi nupa mayumgi borsu laktuna sumang mayaida thoklaktuna phamleraba matamni. Adubu kaina thoklakadaba mikup amakhakta ngairaba kanda kainagi mamanabi singado imungdagi ingangakna mari mari thongnarei. Aduga kaina leiba ka ado mai khangmam mamki mai hek mamki baga mikup amakanadana kainagi ka aduda ipa pakhatpa kappa laubagi makhol ama tanaraktuna yomgi ahalaman sing mai paiduna chinsinduna yenglubadadi kaina sinabi nupiduna masapumba thak thak nikduna wa ngangba phawba thoktaba makhai kachil amada leirami. Aduga kaina aduna masada Luhongbagi Potloi makokta theliba mangakta naada khutta kaida siriba sanalik singdu amata yaudana wakhal mangduna phakta taduna leirami. Madu ubada kainagi mamaduna kari matawna tawrisibo haiduna masanupibu phi amana yesinduna laknarami. Aduga kaina sinabi nupi adusu ka amada thangtoktuna sagai adugi nupi mayam amana kanna laknarami. Mikup kharagi matung kaina sinaribi nupi adu hana wakhal taraklami maduda kaina sinabi nupi aduna asumna hairaklami. Mamai kumbe makhut masa imong mubi nupira nuparak khangdaba mi ama iping ping na jagaklaga aikoina leiriba kainagi kamaisi mana khangmat muthatki maduda aina nang kanano karigi mai muthalino hanglubada mana ingota chongsilaga hairaba akiba khojado ayamki yomgi halsing aduna ki ganune ekhoi meam leiriba sidi nate masa khangdabi nupi aduna kari hairaklino magi makholduda nupara nupira haiba nang khangaudabra haiba nupagi khonjel sunate nupigi khonjel sumande hek tahabada yamnaki aduga amambaduda magi mamito ima ayamki khara phingba hanubi amana hai yeningde pawda satamu nangna toksinaraga isugi Luhongbagi Potloi sana lupa singdu nawaga manaraga huraribra haibasu khangde kitang tobu kiyena masi mamma ji thajinbo. Abok amuta taptha khoba mina sukpa khalingai sida abong nat mai tawradi mi wari tamu yararoi tamdraga na Luhongbagi changliba senpum namakto mana singhangadabani natte ne mana isugi mamanabi mayam dubu karigi mapanda tangthoraklino mana hek tangthokibagani isugi masada karimat hek yawramdribase. Abok aidi kainagi mamanabi amata kadagi chatlona tangthokhidiye mau ataina yare se abok sung ehakta tumina amukta laibiyo aduga kamai tawrino hairau ni bema hoi ai haigi mayamda ado aina kainagi masadagi karigumba amatta hurahandiye ai Luhongbagi asangba sensu singba ngamloye. Hoine wari do hana liyone masak khangdaba miduna nangonda kari hairaino magi mamituna kaidawre habano nang kidana ne wari do phajana liyuse mido ki mamito ngaksak ngangdoi aduga mana ingonda karimata hairakte yamna kiba maongda ingonda onsidaga haina kanna nganglakpani magi nganglakpagi makholduda ikiduna kasilsida kokse yaisinduna tubani. Ngasagi hanubidu phuk hawgatlaga noi handu masigi nupise khutpena masamsi amukta phoige hai maong kadi miduna hatkani tupkani kaina akiba wa hairaktoi malena ngairaga nganglai masida hatke hai. Mau mayamduna hanubidu phanaduna khamtoi aduga hanubi aduna sor phipa holaga chinthi bisidi
Mahagi hatakta ai se sorga si tat ke tawi nang ai gi imong manung da thokpa ga oiram labdi nang khangga ta bani he nang mau amana kaino abok si yum sigi ahal natabro haise yum gi mi amana nate mamang lekai gi ahal ni ai khoi kaina ton su wakhal tarak laba malin he mau amana amu ha kaina wakhal tarak heba adudi wari asumba mangon da hanglaga khangani hanubi aduna kaina shenabi se chalhan khinu ko hauzik kaina ma sa wakhal tarak labani na achum ara loina khanglaga da bani kaina senabi du ipa pa khana aigi mamal yam laba potloi su mangba kehebagi sensu matam su mangba aduga isibu kaina gi potloi huran bini haibi dori bro wahai se haiduna kaina senabi du mapi sadum taduna kapi mapandana thingzilak labada nupa mayum gi mi singdu saunaduna themba yada khai mayum da loina hana kirami maduda borgi mama mapa phawbu sauduna masa nupa bordu makut khudang paiduna soro chingduna puna bo honarami aduga bor aduna maga luhonggadori binupi kaina ton bu kauduna kaina ton aibu khamulawa ima phaba kaina ton ga luhonglaga yumda hansi natrabadi ai yumda han batale ibunga nangna tori basi karino nati ai khoi bo suk thine ikai ba nanglaba phawa nangna mathong marum khangde binupi se suk pamli basi bu karigino nati nupi ba ma khaktar haibani ne la yumda hansi ni ibunga nangbo imane masigi nupi sidagi ne masam to phajabi henba isagi nupi pige moi gumbi masana seli jari ba poloi phawba senabi ngamdabi nupi sidi ima pamde masana seli ba poloi si phawba senaba ngamdraga isa nupa bu mana kamaina sena doino law yumda hansini ibunga nangbo ima baba nasa se kaina ton sinatrabadi nupi abata phangleroi ima ai nupi thiba khangleroi habani ima mama nasa se thim ai khut yawrakadore napa sauri ni ibunga nangbo as on thong de kai khreda ko mam do ki ukhong da phaizo mo ko ye do as kappaga yandana ga tawi mi kaina ton nang wakhal ta dribo taradi lawo ai ga luhongse nang na poroi shetrasu ai kem da khandiye ai gi di nang ga luhong laga loi raiba lawo kaina ton mapan thoklo ima baba ibu chingano ai bu thabiramo kaina ton ga luhong laga ibani kakna oisu laagi yumda numidang thingladi ngasi ahing sima kaina ton hoida leiraga hayeng ayu nganna kaina ton gi yumda laage haba masi da phuge de masi yare he khara phuradi as mi top suna tira anu pasi da bu adudi mama nang su phuge he ai ne mamang da haidra na sanu para na pi ko with mama nang yawganu hayeng mi ni thak karuklani nupi gi mi na ushitloina madunga sidi thokledana ipngwa yumda halasi mi napana nang phubada namai su yawre mi lao nupi bu mataro mayam ama laini bunga nangbo ima nupi mayam ama laibado na chana pa mi nuksi haibada amat yarakti ye na chana nupi yakai hena pa mi nuksi hairabani yarakti ba yar iba haibabu ne kaina ton khaktani ba si sunga si kaina ton ga iga luhongdradi na jaje pansi nupi thiba khanglare bani ima hoi haiba ima su loina khange haiba masi pumba isana na pa lawdana rasi kangbaga nama ai lawdana isagi mai khara thikibagi ne haiba ado ima ai sak thirasu rasi yaudrasu ai khoi sen yamna pai sidi hai gadha nupi da sen yadaba matang yawbani ne nang la omi ibungo nangbo ukhong ka do loina telak patari haibani ne se ima wa haige isana nupi yang khaida pa mi nuksi haibada kaina ton khapta yare haiba natro oi ima hayeng dagi ne nupi chamada isana pa mi hekta hayu maduda yarakpa nupi ani duga isaga chauna luhongbigi lawo yumda sase bordu mapi taithoktuna nophet tawraga ha nupi ani ga iga luhongbigi haiba hoi haibani ne lao yumda halase hoi ima yumda halase ai kaina ton pamdi ima mamaga mapaga na bordu themduna hek puge tawbaga kainagi mapaduna churi laurai ai gi yum sidagi isa nupi puduna hek thoku thokhraba amuk khana luhongbagi wari sanaba ahal laman tharakpa yaroi borgi mapa aduna nawa lawti mi poloi do hana thiraga pithoko shakta siga law chasibu imungdana yumgi miga sagagi mi singana kaina tona wakhal tarakpada masadagi potloi mangkhibagi matangda wa hangnari aduga ngasagi hanubi adusu kaina tongi warol tanaba ngaiba yauri
Maduda Kainatona mangonda ngasi itha thajadana thokhiba thogdoktugi matangda yam kina masa pumba thak thak niktuna pau tamli. Mai hek mutkibaga makut masa chaw sangba nipara nupira khangdaba amagi makut amana aigi ngaksamda tap launa pairakpane. Aduga mamit ngaksak ngangna uriba akiba musi uba saktamduna aigi nakong mayada changsilaglaga. Hanubi aduna Kari haira inoy bema. Kemta hairak te kaina di nang so mo hairakan ko. Mau karana. Ineya amuk tatumin na laybiyo kay daw bagi. Ang marol si loy paw amuk tataki siya. Kay natuan aduga kay daw raba. Hayo ni kigano. Ako'y mayam amalay ba si di. Kay natuan na makha amuk taray. Mido na. Ay kinakong da. Nang potloy set pa yaroy. Ay ilohong riba paw ba. Laibag sida nupi amat tapoloy siya lagang Luhongba yaroy. Hek Luhongba da. Ay nakaidaro ki yengo. Hayram laga. Ay bulak na ituram pa ne. Madugi matungay sukari matawakal takit. Ado. Ay kiporoy gadari ba mahang ado layribra. Natraga Luhongba si kahira mo. Hanubi ado na mo. Nanggi boroy gadari ba mahaka. Nga saay na. Payzom takalaga siyen kre. Nanggi Luhongba kahira ba ni kahira ba. Hanubi adugi wada tabada kay naton hihilaw na kapli. Oh, ay gilohong magkahirap ako. Ado ima, idomsa, inama. Ngasi tagdog si magkarino. Kanano ay gipoloy huran kibamido mo. Ay nakanada kari lalo bagi. Ngasi ay ginugahirap apong pamasida. Kari hiyasam na tawiri mo no. Imagi bima. Imahoy sunga sige thogdok sige matangda kari mata khangdiye mangga chap manari ni magi bema aduga isagi Luhongba thugairiba isagi haksangdagi poloi huraliba misak ado kanano haina napa hoi nang ta zau tayai hoi mapanda koi thi thinari ne ima huran bado phangleroida aduga ima ai so amuk khana luhongleroi nasana wasakliba sini ai amuk khana luhongleroi. Hanubi aduna, hai, sauri ni pendri ni kain hek tawa sakanun hey, hayeng namangda nupa naha, nawa oy bayaba nupa ama ni irang tauraga, lambi da lamba ubada, kari nungi wasak lubano na kapakani niya, nang susing lembi ikay kang minupi na tabani na. Abo, kari hay ba? Kay sunati, kay sunati, nangon dagi potloy huran kiba midogi konjel do, Nupa manbra nupi manbro kanagi khonjel mangi ha mau atai duna hoine khonjel du khangdadi haira une hauji hekta koi thi thiraga pharuge ne mama na amu imagi marai bak thibi ibema khonjel khanglabadi mayam da hayo khudak asida police ta taklaga ima phahange kaina to na kirap tamna ima khonjel do amukta ani suye yamna ki ima Kari no niya, konjel bo amukta ani sui haibadiya, nati nupi sabi nuparo huran badubo. Adu su nati abo, magi nga sagi konjel do, boro lawi, konjel chawi. Aduga nupasu nupi su konjel ani sui, ima, ayam naki ima, ayam ki ima. Khangja laksa dreda, huran badu butla su. Ay koi gitang nabakul sida su, loibi kaubi lay sabi ema. Thauri yalaga sirambagi misi mina thoktana sorat phawba loidribani ado noi maraktagi ai buyum phawda thinbigero mau amana ine buyum hanbaki brane mau amana amu ine ki ganugo kisu tawroye ine gi masaktu ubada butlo eki dana chengkhragadamni da kari nangi do aingoda mi usitriba kaidura naya dra sendal je namchil lawra nang hera ine adumaina kadi hainuda Sendal di aisu tongi. Kanana hanan namba hange yeng nasiro. Yunggi ahal amana. Karino, kaino may tawri sibo. Imong sida sok chawba irang ama thokta na Luhongba kaida na layring sida. Noy na sok yam na wakal tadri ba sibo. Adumay na tawgadri oira di na sapikro. Yum da pathabiruro. Yunggi ahal adugi wado tabada mising du ikay duna. Pupu hagot na duna. Yum da hanaki. Aduba kay naton gi imong dumadi. Namit kaya ni awamay salang duna lehawi. Aduba chaywal khara leiraga Luhongba numita kainagi potloi huranbagi thodok asiga haifet manaba anak pakul ama ani da su thokpa tarami
ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯩꯅꯥꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯩ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤ ꯊꯥ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯛꯊꯦꯡꯅꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯌꯥꯎꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯀꯩꯅꯥꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯩ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯊꯥꯖꯅꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕ, ꯋꯥꯊꯤ ꯉꯥꯡꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥꯎꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯥꯎꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡ ꯄꯟꯊꯥ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯌꯥꯎꯕ ꯈꯨꯜꯁꯤꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯦꯜꯂꯛꯄꯗꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯀꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯗꯕ ꯂꯩꯔꯕ ꯀꯩꯅꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯌꯩꯊꯣꯛꯅꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯄꯤꯅꯗꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯨꯝꯒ ꯎꯪꯈꯠꯅꯕ ꯁꯥꯎꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯅꯝ ꯀꯟꯗꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯕꯗꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯀꯩꯅꯥ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏ ꯃꯨꯟꯈꯤꯕ, ꯍꯨꯔꯥꯟꯈꯤꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯩꯅꯥꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯐꯣꯏꯗꯠꯄꯤꯔꯝꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯃꯐꯝꯗꯨꯒꯤ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯄꯨꯂꯤꯁꯁꯤꯡꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏ ꯍꯨꯔꯥꯟꯂꯤꯕ ꯀꯩꯅꯥ ꯐꯨꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯀꯩꯅꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯨꯂꯤꯁꯁꯤꯡꯅ ꯐꯩꯖꯣꯝ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯀꯩꯅꯥꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏ ꯁꯦꯠꯄꯤꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯗꯨ ꯐꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯤ ꯚꯨꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏ ꯍꯨꯔꯥꯟꯂꯤꯕ ꯑꯁꯦ ꯃꯤ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯚꯨꯠꯅꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯨ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯈꯣꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏ ꯍꯨꯔꯥꯟꯂꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯌꯥꯎꯅ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯀꯧꯕꯤ ꯏꯅꯥꯛ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯟꯕꯤ ꯀꯩꯅꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯤ ꯀꯩꯅꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯝꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯔꯛꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯚꯨꯠ ꯄ꯭ꯔꯦꯠ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯗ ꯀꯌా ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯁꯥꯒꯩ ꯅꯥꯇꯩꯁꯤꯡꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯀꯥꯆꯤꯜ ꯀꯣꯌꯥ ꯊꯨꯡꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯈꯣꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗ ꯉꯥꯝꯗꯅꯕ ꯀꯣꯏꯁꯦꯟ ꯁꯦꯟꯅꯕꯗꯨꯗ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯗꯨꯅ, "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯁꯤ ꯌꯧꯔꯗꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦꯕ, ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯄꯥꯕ, ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯩꯈꯨꯗꯣ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯊꯥꯔꯤꯅꯣ? ꯅꯝꯊꯤꯌꯦ, ꯃꯤꯠꯀ ꯂꯣꯏ ꯊꯨꯞꯄꯦ." ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯅ, "ꯍꯥꯏ, ꯃꯁꯤ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯃꯁꯤꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯆꯤꯜ ꯀꯣꯌꯥ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯃꯥꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯈꯣꯏꯔꯝꯂꯒ ꯚꯨꯠ ꯄ꯭ꯂꯦꯠ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ." ꯃꯃꯥꯅ, "ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤ, ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯀꯦꯐꯝ ꯀꯥꯁꯤꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯚꯨꯠ ꯃꯄꯤꯗꯩ ꯃꯆꯥꯗꯩ ꯂꯣꯏ ꯇꯥꯟꯅꯗꯅ ꯍꯥꯠꯂꯒꯗꯕꯅꯤ." "ꯏꯃꯥ, ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯣꯏ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨꯕꯣ? ꯚꯨꯠ ꯄ꯭ꯂꯦꯠ ꯀꯥꯏꯅ? ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤ, ꯚꯨꯠ ꯄ꯭ꯂꯦꯠꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯊꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯄꯨꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ, ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯪꯂꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤꯅꯦ ꯁꯥꯏꯟꯁꯀꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ, ꯃꯤ ꯑꯃꯦꯔꯤꯀꯥꯗꯗꯤ ꯊꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯀꯥꯔꯒ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯝꯂꯕꯅꯦ." ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯔꯞꯅ, "ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪ ꯊꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯨꯔꯒꯦꯔꯣ? ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅꯕ ꯅꯪ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯑꯃꯦꯔꯤꯀꯥ ꯅꯨꯡꯀꯥꯟ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦꯕ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨꯒ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯝꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯝꯍꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗ ꯀꯩꯅꯥꯅ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏ ꯁꯦꯠꯄꯁꯤꯃꯁꯨꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ, ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ." "ꯌꯥꯔꯦ, ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤ, ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝ, ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯟ ꯀꯌꯥꯅꯣ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥ, ꯄꯨꯂꯤꯁꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯣꯇꯣꯞ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯌꯥꯝ ꯅꯛꯅ ꯂꯩꯇꯅꯕ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯌꯥ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯆꯪꯉꯧ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ." ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯅ, "ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯕꯣꯔꯗꯨꯕꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯋꯥꯅꯤ." "ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦꯍꯦ, ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯂꯩꯕꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤ, ꯏꯄꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯣꯏ, ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯐꯝꯗꯒꯤꯅꯦ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯕꯤꯈ꯭ꯔꯣ, ꯋꯥ ꯌꯥꯝ ꯆꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯅꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯧ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯦ ꯊꯦꯡꯂꯅꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯔꯒꯦꯅ ꯇꯧꯖꯔꯒ." ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ, "ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯁꯛꯇꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯗ, ꯏꯀꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯪꯗꯦ, ꯃꯤꯁꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯚꯨꯠꯇꯣ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯁꯨꯅꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯚꯨꯠꯇꯣ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯝꯒꯅꯤꯀꯣ ꯉꯁꯤ." ꯄꯣꯠꯂꯣꯏ ꯁꯦꯠꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯀꯩꯅꯥ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯗ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ, ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯍꯣꯏꯁꯦ ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯣꯏ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯐꯩꯌꯦꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯣꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯤꯕ ꯚꯨꯠꯇꯨꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯐꯨꯔꯝꯃꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯍꯥꯠꯂꯝꯃꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯅꯤ? ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯀꯤ." "ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯍꯦ ꯅꯪꯃꯁꯨ, ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯅꯊꯧꯗꯣ ꯇꯧ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯤꯌꯦꯅ ꯍꯥꯏꯖꯟꯅꯔꯒ ꯃꯥꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯁꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯧꯔꯤꯗꯣ? ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯟꯗꯣ ꯌꯥꯎꯅ ꯍꯟꯇꯣꯛꯑꯝꯃꯒ
Potloi puraga sakraro. As kamai tongni aigi luhongbase kaiba taremi. Ise je saukra male. Aina natau yengena laknaraga. Yare nataka torkano aingonda. Luhongbase loida lohisanu khangni. Nang napunchigi poloi se pachatpa phangaloi bano. Mikup kharagi matung luhonggadawriba bor adusu don tinduna ben khongduna laklami. Dongi makhol tabada sakhen bisu thamoi ithak haungna maithongda harauna nokjei. Asumna ngehaki matung borsu luhongpham sumangda phamlari. Borna sumangda phambaga kainana tholakpagi matamna sum naksilakpaga la iba mi singdugi thamoi dadi akiba amaga loina mihul sukanna kana chongba hinaraklami. Adubu luhongba bu ngak seliba police mayam lai phataba butlet tanthoknaba laitin khoiramduna sem saduna leiriba amaiba amaibi singdusu uraga ngasidi but oigera lai oigera mi oigera kainagi potloi huranba ngamgani haibasimasu kanamadana thajanaramde adubu ngasisu kaina thola amdai amaiba amaibi police na kainabu yamnakna question senarabasu ikhang khanghaudana yum adugi imungi blab mapangi sumangda thaliba angal anganba blab singdo amukta phoklauna pukhai khirami Maduda luhongba laiba miyam adu kiduna law khongba chenaba tawringai imunglomda mai thanaba mai khet amadi tos laina chingba koithi thinaringai da luhongbagi kaina oiribi sakhen bido mabu mi mayam amana phanak kanna senana yamna kiba maongda kap lawba horaklami maduda police na moidi yarok tos laina kaptuna yenglubada muksuk muba masamana ipha phaba yamna kiba bhut amana sakhen bigi masam phoiduna maning thonglomda yam thuna soro chinna pubudu urami Maduda bhut aduna torchlight kapaiba police sing aduda phibam kaina mamaidu leithoraklaga akiba khonjel amaga loinana mi tamaidu kapakkano hai police sing du kiman khraduna makhutagi torchlight tu tup thadei aduga yam kina khonjel nikna kaino jigida police amana aigi punsida siguma thodu se amta thingnadri ayamnaki ai thawk to ani dukan oine phamani ai haisini mapanda mi mayam amana Kaina bunna pukri, bunna kaina pukri, somdani kaina pukri se, mayam, mayum sembir o, tos la yauradi, painara o, kaina du bunna pukri mi. Nupa amana amo. Police in dukai kai likrigi. Lady no maido, muru amani mathata kapune, buti no mayam kibani ne. Ahal amana sor thabet holaga. Buti no may kidi, nangwanda karamba butna haida iya. Kanano, maning lomda, ngaw kai kanda siyang kriba sibo, nate, Asibu but phaba lakpa lai aphabaro makok tasu ngokso ngoba ma upia amai bi amana kai de lai aphaba no he ngasi gi luhonggadaba bordoni magi kaina butna pukhibado buttagi kannaba tanakhibani asom lomdana mi kharana amuk lauri somdani butna kaina pukhrise mayam somlomda lao somlomda labuk lomda tu kaina na kapagi makhol tarise mayam tabro labuk lomdani kanano onthok lang sin khrisina Bor oina malini mayam bor gi matung inse kaina kanse Luhongbagi bor aduna he bhoot aigi sagem bi thanamo nangi poloi do pugi su pukho aigi sagem bi thanamo sagem bi bu leirabadi poloi setrasu luhongge aigi sagem bi thanamo he bhoot sagem bi na aigi thawai kan biyo ai sire ai thawai kan biyo ai poloi selaga apokhanna luhongja roige ai bu thambiramo ima Baba, ay bong takkan biyo. Da, ay bukan biyo. Ay ki. Ay bong takkan biyo. But aduna. Taning di. Nakola da taning di. Kapakan hai bane. Sagin bi nang kalon lege. Toslet ay bakara som dalak biyo. Ay ki sagin bi na kapi se som lom dane. Sagin bi na bor adu bukaw na kapi. Da, ay bukan biyo. Ay bukan biyo. Sagin bi, nangi dalay, nang kasu tawri. Nangi dana so idina kaniye. Butto amukasu. Taning diye. Da kaina. Masigi na pise. Yam na kapning adi. Kangbra nang. Kapkodana. Sijiro di ay may kay hongke. Butto na sagin bigi machalanda phuba thomba tawki baday. Sagin bigi khonjel amukhana takidre. Aduga bordu so amama maraktuda butuna saghen bi karomda pukre khangdana saghen bi kawra ga phaizom dumaga pangsian da chen khirami aduga but tanarakliba police singduna so
Nongmai round kaya ama mathakta but kinaba kap kaptuna tanaraklami. Mikup khana leiraga sakhenbi amuk sumakhol hauna kappa laubagi makhol tarami. Adubu miyam aduna phana kanna tanarabasu sakhenbigi khonjel adu hena sum lapthokhirami. Somdana khul adugi yumda lehoriba mi singdu kibana imungdagi hendoknadana masa masu konsinduna thong thona lonsinnaraga leinarami. Aduga kiba khangdaba nupa naha mayam amadi but tanaba thangten paiduna tanabasu yaukhirami. Phana kuina miyam aduga policing adugana but adu tanaraba matungdadi but aduna numidangi amambaduda yam sauna akiba ayakpa khonjel amaga loinana yam kanna labuk mayaida leiba habung mongsong amagi marumdagi lauraklami. Yare hey khara tanaradi tu noigi kainado pamjadre sida thanamlabani kaina nina amangbaga loina chili pumtai tere kari bu charubano se pamjadre aisa leko tanarakan hai policing aduna karomdano uski makhondo somdaro miyam khara amana kaina sida lere butna kaina thanamle aduga butti chengkhre somda lere kaina somda lere butna kaina thanamle mayam kaina se phi amana hana amukta konsen biyo masada poloi kamta yaramdre manam side kaina se kimandana mabuk nuhaitraba su maline policing aduna butti karomda chengkhige somdaro aikhoi gi team somdaro but somlamda makhol ama tai lao but phangjiba phawba tanasi but sina lebak irang thogandana aikhoi se huran sri tawba lam henba mi phawbai muhutta luhongpham doina but sena leirabani aduga pakhang leisabi singju luhongba loina kinarabani aduna ngasigi numisine masigi but asibu pharaga nongmaina kapaga khataba sukya yadabani policing aduna tos lai kaptuna nongmai round kaya kaptuna tanarabasu but adudi numidang aduda thiba khangdana adumak mangkhirami aduga miyam adusu wakhal tadraba luhongadabi kaina sakhenbi ada mayam changduna yumda puduna amaibi singduna laitin khoiramduna kanna laknarami adubu kaina phanglabasu nupa mayumgi bordudi kaina tanakhibadagi halaktabaduna nupa mayumgi mising mamanaba sing aduga khulgi mioi kharana amuk hana labuk lamhangduda bor thiba mai paiduna laknarami somdana bor adudi maikai khangdana pangchen chenbaduna labuki ngayokom amada ta sinduna masa pumba lekhom leinana pumcho chotuna komdai kakhalaklaga karomda chatoino haiba khangdana lauri amada phamlaga ingaw ngawna peri kaptuna leirami bor aduna leiringaida potloi huralbi but adu kainagi potloi sing adu makhutna konduna muksuk muna marol mari tadana akiba khonjel amada ngangduna borna phamliba maikaidu tamna laklami aduga borna kaptuna phamliba manakta chapleblaga imu mukhai borda yamunna yenglaga leptuna leirami maduda bordusu kappa chapleblaga but aduda yamunna yengduna leirami mikup kharagi matung bor aduna khonjel tamna but aduda kanano aduda lepida he hayo nang kanano aduda lepida but adu tumina adum leptuna borda yengduna lei bor adu yam kina makhutta labuki letum ama phaklaga kina tapna hogulaklaga nang kanano habne aina haisi tadra nang tadra di letum sun thomage but bor tamna khitanga mu changsilei bordo amuke hen akiba phawrami naksilakano nang kanano hanayo letum sina thomage butu amuka su bordo tamna khitanga amu naksilei bordo kibana butu da letum duna thomi aduga tung handuna bordo amuk tu silaga but aduda yam kina yengduna masa pumba thak niktuna khonjel phawba thoktana leirami maduda but adugi mangak adu sangtrong sangna bor tamna tingthuraklaga yamna sauna nangdi kanana ha nangdi kanana bordo kibana kanna lawe ima but ima ai but nedi noi napan haibra ai se luhongdribi leisabi loibi khanglabra nang bordo kibana mafam adumakta da wan thaduna takhirami aduga butto mafam khangdana amuk mangkhirami aduga bordo ngasaidagi but phanaba tanariba police singduna thengnabadai khulnduda puraktuna laikatnarami adubu kainasu borsu sayol ani mukti wakhal tadana amaibi tanatana doctor phawo yauna layengduna yam kanna hanagumna wakhal taraknaba layenglami chayol ani dugi manungdana leibak asida butna kaina mayumgi luhongphamdagi masam phoiduna pukhiba aduga
Labukta kainagi masadagi butna poloi lokthoklega pukhiba kainana phuraga thanambagi akiba warina yaya laurami. Masida wari phajana khangdaba amadi phajana tadaba mioi kharadi bhuttogi maramda magi semjin sajinba wari linaduna asengba akiba thodok asigi maraksida wari nungaiba kumhai oiba amasu yaurami. Adubu borga kainagana chayol anigi matung wakhal taraktuna moi anida thengnakiba wari singdu imung manungda miyamda amadi police talibadagi bhut asigi maming loibi kawi haibasimadi khanglami. Aduna leibak asida leiribi loibi kawi nupi kaya angang kayadi mafam dugi koliba police singna khul khunda changduna loibi kawi mi kai pha duna wahang pahang torakpadai loibi kawi mi kai maming hongtokna basu yaurami. Aduga leibak asida loibi kawi bhut asi phadriba phawbadi leibak asida luhongba khongdongba tawbidanaba sarkargi maikaidagi su order ama thoklami. Aduga khulun khunda changduna police singna loibi kawi bhut nupi sigi maramda sum thigalakpadadi thodok asigi ahanba thokpa haurakpa aroiba khul hairiba khul adugi thangnabada leiba Athouba khul hairaga khangnaba khul aduda loibi kawi leisabi ama chahi kharagi mamangda thauri yalaga sikhiba adugi yumda Wangthoi kauba police kangbu ama laktuna loibigi matangda yumgi mi singda wahang bahang taurami. Maduda yumgi mi singdu ahanbadadi police sing aduda yamna saurami. Loibigi mapana police wangthoida. Sir hoina habiriba sibu nati. Hauji phong shana. Chahi ama nigi mamangdagi aikhoigi leibaga sida butna. Luhongphong kainagi masadagi Potloi munba huran kiba. Sidai hendoktana kaina phurambagi wathok chauna leiriba sibu aigi leikhidраbi icha nupi loibiga mari leni bhut ase aigi icha nupi loibina onbani kainagi Potloi si aigi icha na bhut olaga munbani laubani haibiribra iyambada madumakti aikhoi haijade aduga wa amana luhongba numita kainagi masadagi bhut amana Potloi munba Potloi huranbada nata kaina phuramba mama nabi Potloi sabi phawba phurambagi thodo ase iyamba hoigi thangnana leiba khullasidagi horakhibani masimadi achumbani loibigi mapana marak thalaga adudi khulladu chalaga hangluba yatra karigi egi umda lakpirino adubu thangnaba khulladuda luhongba thokliba matamda somgi isanapi loibigi sorat manung oi haibasimadi achumbani ko yamba sorat manung oiyena aigi isanapi du phutni haigadoribra matamda leibag asida misimina mayam ama yaunarongani miwai singdugi manungdagi bhut ama oirambasu yaina aduga leibag asida loibi kauribasi aigi ichanupi khaktaro mayam ama loibi kaubu leiramganina police amana masigi halasi onthoknarasi yaukhidrada he ahal leibag asida leiriba loibi kaubi mi khai loina mayum changdana wahang bahang tauba loina loirabanine hauji ahalgi yum khakta ngairabanine wangthoina amu ahalgi ichanupi dubu masa matana thauri yalaga sijabra kari maramgi masa matanda sijaribano maramda ikhoida khara tambiyo aduga icha nupi loibigi photo leibirabadi amukti yengjage aigi icha loibi mahaki photo amata leite icha nupi na leikhidraba matungda icha nupigi photo maina loina thadokre aduga ni sir aigi icha do thauri yalaga sikhi haiduna aigi icha bu Potloi huranbi bhuttuni haibudadi haibigano aigi icha do mapa ina khara nganglu saklubadagi mapungning nungsidana masa mathanta magi kada thauri yalaga sijarambani aigi isa bhut nate aigi isa di aphabine mabuk mapau tapchabi police amana mangolda loibigi photo ama frame tawraga chauna thetpadu urami aduga photo adugi makhada loibigi maming amadi pokpugi soka sikhibagi soka thabadu su urami madu ubada police aduna photo adu lawthanaba hotnabadada loibigi mapana isau yamna langlami adubu yum adugi leiriba mi singdi karimata wala ngangdana tumin letuna yengduna sulaini adubu wangthoina akonbadadi chamna sung wahang pahang tawrambadai police ki haunabi maongda maning mamang khangdabi wahang hangbadu hauraklami aduga yum adugi mi khuding dasu amamam tawaina wahang pahang tawrami aduna imung adugi mi sing adugi pakhum tarba matungda wangthoina loibina thauri yanduna sikhiba loibigi kadu yengi hairami loibigi mapana karino ne sarna habiriba wasiba isa leikhidraba matung sorat numitaki aigi isagi kasai mapa aina solon sinduna ngasi fawba thamlaklibani kanamattaga changhanba nattini sir aduga ngasi sirna aigi leikhidraba isagi ka asibu thong hangu changi hairiba sibu natte aigi leikhidraba isa nupi adubu lairam lenagi chingthaduna khongoina bigi hairibra yaroi sir bai yam thuna aigi yumdagi thokbikro aina sarbadi sir thabak tatkani ahal adugi masu nupi
ngang ni ngang loi khangdabi angang amana hairi aikhoi pupudi ka aduda dum changbani aikhoi di changhande but lei ani hekta dan thore loibigi mapana mau nacha no piji hojik phawba imung da pusindribra maha chandangi macha sa khanghaudana wangthoina ahal adugi mamai da khupang na haijindana thari aikhoi sibu yum sida matam lema lakpa man bro ha aduga nangi nayum sida kari tawde haibase aikhoi kari mata khangla moideba man bro ha thong siam thun hang natrabadi thugairaga hangani police amana amu ahangi icha nupi duna leikidraba matung hojik phawba khulasida numidang hek yobaga damna duna aki akhang nang haliba singse aikhoi kari mata khangla moi haina khanbra hal aduga ahalgi icha nupi dusu kayam phai phatte haiba aikhoi loina khangine phatam da thoa ningda dana aina tumina sum leiba sida na aikhoi se police ni haiba kawbro ha adu hoirabasu aigi icha di Potloi huran bi buttu natti sir leikai na sir hoida panghai haijali bani leikai asina aigi imung asida asuk yamna yengshiliba si karigino aina kanara kari lankrage wangthoina ahalna nasanupigi maramda haibiriba singa dona chumboiradi nasanupigi thongloliba ka adu hangba kedoge aikhoi se aikhoi gi tafum toba thabak tawraga dum hankige aikhoi su warabani ne noi dawna yumdaga potharaga leininglibani ne seje kadaino karamana nasanupigi ka do thongsa sa hangune loibigi mama na khonjel tapna moi mapa kayam kuina aikhoi tumina leiki si haibano haujikti madugi matam loire asengba chumbadu haikro mama karino nang haibadu ba asengbani aina hairibase moi mapa thongado hangtokpiro konagi thoba maina lakserasaniye loibigi mapana police singdo imungda pusilaga machanabi loibigi so lolaga thamliba ka adu hangduna wangthoida yenghalubadadi leibak asida ngasi fawba luhongphamdagi kainagi masadagi munduna laukhiba huranduna pukhiba Potloi mayam adu loibigi ka aduda loina leiramba thengnerami madu ubada police singdo angakpa mahaibadu oirami aduga wangthoidu yam sauna loibigi mamaga mapaga da asukoiba matamasi karigi tumina losinduna thamlibano haina thina chaiba ngangbada natana phugi phawba tawrami maduda loibigi mamana kaptuna asumna wangthoida hairaklami sir aikhoi su hanadi masi pumba aigi leikidrabi isa loibigi thawaina tawpani haiba khanglamte hoi simasu achumbani aigi isa loibina magi ka asida masa mathanta thauri anduna leikidraba matungdagi ngasi phawba imung asida khaknatana khol leikai asida itattatana aki akhangnang handuna lagli masina maram moiraga mapaga aiga mabung singana amaibi kayara kauduna isagi thawaina lairam lenda chatkina ba haidana laitin kayara khoiramki adubu isagi thawaina nam kanba henduna hausik phawba yumsida inkolsida isagi thawaidu leiri sir aigi nupina hairibase asengba achumba ngaktani aigi isagi asiba thawaigi laitin khoirambada amaibi kharasu awafamda takhibadagi haujikti kiduna kanamata lakhidrabani sir sengna hairabada aigi isa loibi si piklingaidagi anam chakri yamna kanbi mana khankhiba mana pamkhiba posaktu phangdriba phawba giri taktuna chak chadabi ningai tawraga mapanda adum leiba ngambi icha nupi oina tawre aduga mana pamliba potu hek phangbaga thugaiba yankhaiba su hek tawi aduga sir aikhoi leibag asigi chauna wathok oiriba luhongphamdagi kainagi masadagi Potloi huran bi butsimadi aigi isa loibinani haibasimadi aikhoi khangba kuijatri handak ikuidana Potloi huran bi bhut adugi mingdo loibi kaui haina leibak ya launa khibaduda mapaga aigasu aikhoigi isa loibigi thawaina oiriba zalani haina sumchingnabadagi isagi kagi thongsi hangtuna yenglubadadi kainagi Potloi mayamase aikhoi su thengnarakibani adabu leibaki miyam mamangda ikaiba kibadagi kanamatada haidokpa ngamdana mapaga aigana tumina leirakibani masigi matangda aigi hojik leiriba isa imau isu amata khangbasu natte mapaga aiganasu haide aduna sir hoina phage hairabasu mapaga aiga phabiyo isa imau singni phabiganuko sir karigi phagadoribano butune aduna ahalani ne isa nupi loibigi thawaina
bhoot onduna lairibasi phabada mateng khara pangbiu tare natrabadi leba ase pakhang leisabi kanamata luhongba ngamnaroi leba wathok hena oirani ni police amana tapna ado sir Potloi se ekhoi gi aseng manati natiko kari matam dugi ekhoi gi ning thaudugi maming du kari ba maga mapandai lakpa phattaba mayang macha dugana luhongbagi kainana senaba phizol asi Potloi oina onthok piramani adu su ning thauna macha nupi do mabuk kanghalli haibra khangdanaba Potloi selanbani haibra amadi haibani sir aduga ekhoi gi kaina singna luhongba numida sekadaba phizol dudi onthongna ingna phajakraba jani sir aduna ekhoi gi hanagi ipa ipugi phajakraba kainagi phizol do setlabadi wathok si leiramdabasu yai aduga haujisu matam leiri haitai sir nang tuminam talai ko wari mapung phana khangradi wangang kana kitang khangba noigumbasini leibak irang yam tholiba khunda lekai de mari yam yeliba haipa sariba singsi aduna wari dugi matangda mapung phana khangladi akhang ahi singa tana hangu natraga lari gampa adudi natadana wari kitang khanglaga miyam tilapada wangang kana hoi sir ai lankhre sir ado sir ai sa lari yamna paba haiba mi oiramlabadi ai so sen tap tai namlaga police oijaram loi kari habana hosgida kai su haibana sadi sir kai su noi ma pandale ram lekai gi mi amata changalakano ado ahal anigi isa nupi loibise kari maramdagi masagi kasida masa matanda thori yanduna siramli bano haibasimadi ahal anina khangbiragadi marik chumna amta ingonda haibiyo mama nang haibana marik chumgani hoi moi mapa sir aigi isa loibina yamna nungsijaba nupa amakhak leijarami nupa adugasu marak amadi aigi isa loibigasu nungsinazarami matamduda aigi isa loibido yamnasu harauzaki isagi maithongdo hek ubada malemgi harauba nungaiba haiba zatuma aigi isa loibida loina phanglaboina su khanki adubu matam kharagi matungdadi aigi isa loibigi anam kanba leisabi ataiga manadaba maong matawduna nupaduna aigi isa loibu mirai biduna nupi amaga nungsinaki nupa ama hairibase kanano maming leitabra sir haujikti nupa masado mayum makai panduna masa yaukhibaduda magi mamingdo amuk paluraga nupa adugi punsida akiba lakadrana aina panjadabani sir adubu khangdabadi yade aduga hauji oiriba wathoga sida nupa adugi maming pusinduna magi punsida akaiba yetpasu piroi aduna nupa adugi maming mathasingdo aingonda dum haibiyo hoi nupa masa adugi maming ningthiba kawi nangoi khundagini mabuk mapau phai ingtapi adubu aigi isagi marei chakrida ningthibado khangba ngamdraduna ma atopa nupi amaga mari leinakhibani adubu aigi isa loibinadi ningthibana phana mamai leikhrabasu ningthibabu magi oidaba yade haiduna ningthibabu koitan tanabada natana ningthibaga khangnariba nupidugi mayumda chattuna nupi masa adubu masam phoiduna aigi isa loibina yam thina phubiki masina maram oiraga ningthibana aigi isa nupi loibidagi hena su lapthoki madam khara losu lotki adu phawbada isa loibido aikhoina phana themlabasu yaba koba leitana angaubi amagumna ningthiba haina koithi thiduna leiki aduga tha kharagi matung ningthibaga nupiduga luhonglani haina paw ama aigi isa loibina taraki paw adu tabada aigi isa loibigi maithongdo yengba ngamdana malemgi awaba haiba zatuma aigi isada loina phanglaboi khanki adugani sir ningthibagi luhongba numitta aigi isa loibido aikhoina phana phapulaba phawba na thokduna chenkhraga luhongphamda kaina hatkani haiduna sungsilubadagi miyam changdana pharaga isa loibido yumda puraki adubu yumdasu pochai thugaiba pot mai thaba mama aingondasu manamadasu phurakpadagi mabaga mabungana isa loibido magi kada makhong makhut pullaga matam khara thamki wari selina lina mamaga mapaga do kappe aduga mama na mapi mara chena wari makham tari nohmadi isa loibi magi kadagi khonjel tapna
ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠꯇꯕꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯆꯥꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ, ꯑꯩ ꯃꯥ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯖꯗꯤꯌꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯀꯞꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯄꯤ ꯇꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯦꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯂꯣꯏꯕꯤꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅꯒ ꯁꯨꯛꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯒ ꯑꯩꯒꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏꯅ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯃꯕꯨꯡꯁꯤꯡꯒꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯅꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯂꯣꯏꯕꯤꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯄꯥꯒ ꯑꯩꯒꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯆꯥ ꯂꯣꯏꯕꯤꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ, ꯇꯨꯝꯂꯨꯔꯣ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯨꯝꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯂꯣꯏꯕꯤꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯕꯅꯦ꯫ ꯃꯃꯥ, ꯌꯥꯔꯦ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯅꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯔ, ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣꯃꯇꯒ ꯌꯦꯡꯍꯟꯖꯒꯦ, ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯎꯕ꯫ ꯃꯄꯥꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯀꯥꯡꯈꯜ ꯃꯔꯨꯝꯒꯤ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗ ꯃꯆꯥꯅ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯌꯦꯛꯇꯨꯅ ꯏꯔꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯂꯣꯏꯕꯤꯅ ꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯔꯝꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ, ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒꯁꯨ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗ ꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯄꯥꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯅꯝ ꯀꯟꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯣꯏꯕꯤ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅ ꯏꯔꯝꯕꯅꯤꯀꯣ? ꯃꯥꯅꯤ ꯁꯥꯔ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒꯅ ꯀꯩꯔꯛ ꯃꯨꯠꯊꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩꯗ ꯏꯆꯥ ꯂꯣꯏꯕꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯧꯔꯤ ꯆꯔꯝ ꯃꯦꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯏꯆꯥꯅ ꯏꯔꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯨꯠꯊꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯥꯔ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥ ꯌꯥꯆꯪꯕ ꯃꯇꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯁꯥꯔ ꯍꯣꯏ ꯍꯟꯈꯤꯅꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ, ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯌꯥ ꯏꯃꯨꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯣꯏꯔꯝ ꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯔ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗꯗꯤ ꯐꯣꯡꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯏꯃꯧꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯃꯩꯁꯥ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯁꯤꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯍꯤꯡꯂꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯔ ꯍꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤꯃꯠꯇꯗꯤ ꯌꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯔ ꯍꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯄꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯈꯤꯅꯕ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯁꯥꯔ꯫ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯃꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯥꯔ, ꯄꯣꯠꯂꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗꯤ ꯊꯅꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯄꯨꯈꯤꯁꯤꯔꯥ? ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏ ꯃꯄꯨꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯧꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯗꯤ ꯇꯣꯛꯈꯣ꯫ ꯀꯥ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯡꯕꯗꯅꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩꯗ ꯅꯉꯛꯁꯝ ꯃꯦꯠꯇꯅ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯃ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯣ? ꯁꯥꯔ, ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣꯅꯦ ꯁꯥꯔ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯑꯩ ꯁꯥꯔꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯁꯥꯔ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯂꯣꯏꯕꯤ ꯀꯥꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯥꯍꯨꯝ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯂꯤꯁꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯅ ꯄꯨꯂꯤꯁꯁꯤꯡꯗꯨꯒ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯩꯔꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯗꯨ ꯂꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟ ꯈꯣꯏꯔꯝꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯅꯣꯏ ꯀꯥ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯣꯏ ꯋꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯂꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ, ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯂꯩꯍꯜꯂꯨ, ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯪꯍꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ꯫ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤꯅꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯌꯥꯔꯗꯧꯕꯅꯤꯅꯦ꯫
ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯤ ꯕꯨꯠꯁꯦ ꯀꯧꯔꯒ ꯐꯥꯔꯒꯦꯀꯣ. ꯌꯨꯝ ꯁꯤꯗꯕ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯕꯨꯠ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥꯗꯣ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨꯀꯣ. ꯍꯦ ꯁꯤꯗꯩ ꯍꯦꯟꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯕꯨꯠ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯑꯩꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯁꯨꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ. ꯁꯤꯗꯤ ꯕꯨꯠ ꯃꯆꯥꯅꯤꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯙꯔꯤ ꯑꯀꯥꯏꯕꯗꯣ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯍꯟꯒꯦ. ꯅꯣꯏ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯔꯣꯀꯣ. ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨ ꯂꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯈꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡꯁꯨ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯈꯤ. ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯣ ꯂꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯀꯞ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ. ꯃꯗꯨꯗ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯝꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯏꯐꯥ ꯐꯥꯔꯒ ꯌꯥꯝ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯅꯕ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠꯁꯨ ꯈꯨꯖꯤꯟꯅ ꯈꯣꯠꯄꯒꯤ ꯉꯥꯡꯁꯛ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯐꯥꯔꯒ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ, "ꯑꯩꯌꯣ, ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯦ, ꯑꯣꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯦ, ꯅꯠꯇꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯕꯨꯠꯇꯣ ꯀꯔꯤꯅ ꯑꯣꯟꯕ ꯕꯨꯠꯅꯣ? ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯊꯦꯡꯅꯖꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯌꯦ. ꯍꯣꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯦ. ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤ, ꯁꯣꯔꯨ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ. ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ." "ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒꯦ. ꯑꯩ ꯀꯤꯌꯦ. ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ. ꯑꯩ ꯁꯦꯟꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ." ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯉꯁꯥꯏꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯥꯏꯅꯦ? "ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯕꯨꯠ ꯑꯁꯤꯒ ꯊꯦꯡꯅꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ. ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒꯦ. ꯅꯣꯏꯅꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯃ ꯀꯧꯔꯒ ꯕꯨꯠꯇꯣ ꯐꯥꯍꯜꯂꯣ. ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ." "ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤ, ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯏꯈꯨꯑꯣ. ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯐꯅꯦꯛ ꯇꯥꯈꯠꯂꯒ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ." ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯄꯨꯂꯤꯁꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ, "ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤ, ꯕꯨꯠ ꯐꯥꯔꯕꯣ? ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤ, ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯗ ꯄꯜꯂꯒ ꯁꯣꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ. ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯡꯕ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯁꯤꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤꯅ ꯆꯣꯡꯂꯒ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ. ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤ, ꯕꯨꯠꯇꯤ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯍꯧꯒꯦ?" ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯅ, "ꯅꯣꯏ ꯅꯄꯥꯗ ꯕꯨꯠꯇꯣ ꯄꯤꯔꯝꯂꯕꯅꯤ. ꯅꯄꯥ ꯅꯆꯥ ꯌꯦꯟꯅꯔꯒ ꯂꯧꯖꯔꯣ. ꯑꯩꯅꯦ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯕꯨꯠ ꯐꯥꯕ, ꯕꯨꯠ ꯇꯥꯟꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯅꯦ ꯕꯨꯠꯀ ꯈꯤꯔꯦꯍꯦ ꯑꯩ." ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯩꯔꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯌꯥ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯕꯤꯅ ꯑꯣꯟꯕ ꯕꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯅꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯇꯥꯟꯈꯤꯅꯕ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯕꯨꯠꯀ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯈꯤꯗꯦ. ꯀꯣꯟꯅꯊꯪꯗ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯊꯥꯖꯕꯤꯗꯕ, ꯑꯉꯥꯎꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯊꯤ ꯇꯥꯑꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯥ ꯀꯧꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯒ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯗꯨꯗ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯥꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯐꯖꯅ ꯂꯤꯊꯣꯛꯇꯅ ꯂꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟ ꯈꯣꯏꯔꯝꯅꯕ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯝꯆꯥꯗꯨ ꯂꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯂꯗꯨꯅ, "ꯑꯁꯨꯛ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯑꯅꯝ ꯀꯟꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯝꯂꯤꯕ? ꯏꯄꯥ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁꯀꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯏꯗ ꯄꯥꯗꯕꯗ ꯇꯥꯠ ꯄꯥꯠꯇꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯇꯧꯒꯅꯨꯅꯦ. ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ. ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯐꯠꯇ ꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯣꯏꯅꯦ. ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ." ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯤꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯥꯗꯨ ꯂꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯃꯆꯤꯟꯗ murum ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯇꯔꯦꯂꯛ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯀꯣꯟꯕꯗ ꯂꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. "ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯌꯨꯝꯁꯀꯩꯁ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯕꯤꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯕꯥꯔꯇꯣꯟ ꯑꯃꯈꯛ ꯅꯝꯂꯁꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯕꯥꯔꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯒ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯕꯥꯔꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯊꯝꯃꯨ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯒꯦꯔꯥ ꯇꯨꯒꯦꯔꯥ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯀꯩꯅꯥꯗ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯊꯝꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯂꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯒꯦꯀꯣ. ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ, ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕ ꯁꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯕꯣꯔꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯕꯣꯔꯒꯤ ꯐꯩꯖꯣꯝ ꯈꯣꯡꯌꯦꯠ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ, ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯄꯔꯦꯡ 2 ꯁꯦꯝꯕ ꯀꯥꯎꯅꯤꯀꯣ." "ꯑꯩꯅ ꯕꯣꯔ ꯁꯥꯗꯣꯏꯕ? ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯚꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕꯒꯤ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯁꯥꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦꯀꯣ."
Amaiba tomchadu chakraba matung wangthoi makok khotuna tumina leptuna lehawi. Asumna amaiba tomchana hairambagi matung inna loibigi mamaga mapaga mabungsinggana sillangba loina loiraba matung amaiba tomchaga wangthoigasu loibigi yumda laami. Aduga wangthoi du luhongbagi bor amagi saktamda loisinbiduna yum adugi mayai ka ahangbada phak thaduna phamallami. Aduga yumgi misingsu luhongba yawbagi phizo loina set induna imung adugi phaklang napna khara lapna pulap phamallami. Madugi matung amaiba tomchana wangthoigi akoibada chenga utka haiduna laison tinson sonduna tarilak koina chatlami. Mikup kharagi matung sandhya yasangba mamsilakba matam hek yawbaga amaiba tomchana yumgi misingi makhutta chenga utkada mahi sonduna khaji khaji makhutta haplami. Aduga wahi khara hairamlaga amaiba tomchadu wangthoigi manakta amuk phamduna laitin amuk khoiramlaga loibi kada onsilaga kaina dubu keba loidribro loibi na magi kadagi loire thauliklage loibigi kadagi loibi aduna khumlakpaduna imungi mi singdu kibana thak niknarami. Amaiba tomchana aikhoi ngasigi bor oiriba ningthibagi masaksidi othongna phajakridako atai nupina ka ukhrabadi bor munduna pukhidoiniko. Loibi magi kadagi yam sauna yaroi aigi ningthibani kanamatana lobu yaroi adudi thoglo one ningthibasi nangbu uningbana ngaiduna leirene. Amaibagi wado haiba loibaga loibigi thongdu kelauna hangtorei. Aduga loibidu thauri yanduna siba numiki phibamduda marai sangna tingthoktuna mangak pairaga mamit kadu songthoktagai tawduna mamit mamai ipompom kusu kumen kadu ikham khamna makhutta kundo pareng ani am pairaga nokmi poloi selaga sekli tholakpadu ubada loibigi mama mapa mabung manama singduna magi masa singdu mamai phina khumjinduna yam kina thak nikai kapnaba hauruklami. Wangthoisu loibigi phibamdu hek ubaga kiman khraduna humang anapi ka khai hawgatuna chengi tawrami. Maduda amaiba tomchana hai korina nang hawat ki tawribada phamo mithi bongshidi aduna su lebak ngaktuini yiknaba phaduni kain police ka su aja sari phamo aina hawgulu hajiba phawa ipamaiba sigi phibamsi theknadu sharukudi yiknaba phattaba mi singa mai onsinaraga nongmai kapnabana phaye yari tumina phamo ipamaiba thabak hawrgeko his kaina sidi onthongna masak matau phajakreda law sida aina thariba phida sida phamuko. Loibi khonjel chawrapna phajabro isibo phajai buttai hena nangna phajai phamu loibi yam harauna wangthoigi mamai mayada nakna yenglaga ai ngasidi poloi setuna lohong dawrabako adusu aina khwaidagi nungsijaba nupaga ado masaksidi aigi nupa ningthibado mandi mankhidreda nangsu ngasidi loibi mandribadudi narei kadu mapana tingthokladana namit kaduna tarak togi tawbu mankhai ado aina pairiba kundo aigi nuksibada huklagedana hukladabani kadai kundo do engonda hana amuk tapiro masing subri yengi aduga huklasiko se aduga noina aigi lohongba numisida kaplibaduna karigino ha sumkanda kundo paringasi aina laison tinson sonduna thamliba kundo paringsi oina onthokna hawrke si oirabadi yare kaina ibema asomda nangi phibamduda yengluranu nang ubada namaga napaga se mapok khudingda macha nupiga amatta pokninglaroi se kundo paringsi payo aduga borda piyo kundodi hukkadoi natro karigi pidoino ahal borna hana nangonda huklaga nangna borda mu huktoinine aduginini aina borda piyo hairise. Luhongbagi kundo se nupana hana huknaraba oireko huknarabanine nangdi migi poloi huranba chalingaida kaidi khangani haima ahalsidi loina khangleramine khangdadi kaino adudi borna na paiba kundoduna kainagi ngaksamda huklone. Wangthoi yam kina yamna sutanna asingpagi hukdorobo aibu butkalu hongdorobrane yamna kina mamit usilaga wangthoi na loibigi ngaksamda amaiba tomchana semba kundo adu huklami
Madu hek hukpaga loibigi but olaba thawai adu kanna law khongba hauruklami adu but aduna karimata di tawba ngamlamde madugi khudong saba lawraga amai ba tomchana Ibungo nang hawalo yare aduga ipana noide piba chenga utkado loibigi masadu chashilo madu loibaga aina ikoi koina thamliba chenga mikurkasi mai suro usan bache singdusu mai tharau hai Karino hal nang engonda tawriba aibu tado aigi luhongba loidri he al aibu tado aigi thiba da kondo hukke ai tado hal ya aina haiba yadrabade ahal nang aina hatkane noi loina aina hatkane ai tado hal noibu aina piba chenga utkado chairone matam leitrabani ne amai ba tomchana haibagi matung inna mama mapa mapung manama makhoina pairiba chenga utkado loibida chaisilami madu hek chaibaga loibi kana yang wana laurami aduga loibigi akoibada mai su tharami aduga amuk amaiba tomchana ising kon amada laison tinson mayam ama sonduna loibida khiklami aduga mai amuk hauduna amaiba tomchana mahai khara solaga loibi tamna changlaklaga loibigi marai bakta kari umba posak amana taisilladuna he phattaba nang kanba bhut olaba thawai nang mikup asida ut onduna ai khoibu amuk khana wahanba ai topiranu ko shu shu ut olo upul olo lagi yathangni indaba yaroi yadaba yaroi shu shu he al ngasi nang na ingonda nam thak tawriba sigi mahai nongma natraga nongmade shoidana aina pigani ko hoi aina ngambra nang ngambra yenglesiko asumna amaiba tomchana laison tinsol asi sonduna loibigi marai bakta karigumbu utmanba ama taisilami madu hektaiba loibaga loibigi bhut olaba thawai adu tamna ut onduna mangkhirami loibina ut onduna tumkhraba matung amaiba tomchana lai khara khoiramduna thabak thoram singdu loisilami numit asidagi su loibigi bhut olaba thawai du amuk khana lakhidre imungi mi singsu akiba amuk khana phaukhidre aduga loibina magi kada iramba wahi sing adusu masa mathandana mutkirami aduga wangthoisu bhut loibina luhong phamdagi kainagi potloi huranlakpa mayamada puthoktuna potloi ki mapu singda kauduna pithokhirami aduga leibak miyamda potloi huranri bhut adu amuk khana kainagi potloi huranba laklaroi luhongbagi thabak thoram sing pangthokpa yarani haina lauthoklami asumna leibak asida luhongbagi thabak thoram sing ase amuk khana chauna asoi angam yaudana yamna harau nungaina pangthokna khirami